¡Vivan nuestros héroes y mártires! ¡Viva! La militancia sandinista de la ciudad de Masaya honró la memoria de los héroes y mártires de la gesta heroica de la toma del comandito en la comunidad indígena de Monimbó con la colocación de ofrendas florales en el monumento de los caídos. Hoy estamos nosotros a 46 años siguiendo con ese legado histórico que nos dejaron los héroes. En este caso estamos frente al comandito, donde se dio la gesta heroica del comandito, en donde murieron varios compañeros, pero realmente se logró aceptar un golpe a la Guardia Somocista y se logró también sensibilizar a la población de la importancia, ¿verdad?, de unirse a la lucha revolucionaria del Frente Sandinista. El homenaje continuó con la realización de una revista cultural que contó con la presencia de la Juventud Sandinista, el Consejo de Ancianos y las autoridades locales que ratificaron su compromiso con la memoria de los valientes hombres cuya sangre abonó a la paz de Nicaragua. Hoy reafirmamos ese compromiso histórico con seguir liderando esa batalla para conquistar, para seguir trabajando por el bienestar de toda la familia nicaragüense y sobre todo la juventud. Hoy recordamos a esos héroes que nos antecedieron en el plano terrenal, pero asimismo asumimos ese compromiso histórico con seguir manteniendo vivo su ejemplo, su vida, su lucha. Somos los que debemos continuar con este legado, como lo comentaba. Nosotros somos continuadores de la lucha y la fe que ellos tuvieron para que se pudiese dar esta revolución. Nosotros como jóvenes aspiramos a poder alcanzar los objetivos que ellos alcanzaron. Obviamente ahora nuestra lucha es distinta. El legado que ellos nos dejaron lo estamos reflejando, ¿verdad?, con todo lo que son los proyectos para nuestra población, tanto lo que es calles para el pueblo, infraestructura, vivienda. El pueblo rinde homenaje a esos héroes que a través de su gesta marcaron el inicio de esa insurrección popular, donde el pueblo con gran fuerza se sumó al Frente Sandinista hasta alcanzar la victoria que hoy estamos viviendo y conquistando. Caterin Polanco, Lo que se vive.